maa a le au tapuai a le tatou atunuu, vaafi. Ia lelei lava toatele, o lea foi o lo o i ai le vaaiga a le malu o le Malo. Afioga la lea ia Leiato, le susuga Leiato o le Sa Jerry Branch. E matau atu o lo o faapena ona faigata le tau sikisikiga o tatou tuuga. Le afioga foi le Suafa, le susuga Leiato Vatau. Aemaise ai o le o le vaa lea a le toatolu o Tamauli lea faatoa seei atu. Ia aemaise foi le laupae mai o o le auvaa ia pei ona i ai le Litorina, Telefoni o Vainuu, ia ma nisi o tatou sa aua le faamoemoe o le aso. Manatua foi a Maui, ia, e tele ia o ituaiga ape foe e te faalogo atu i kapiteni o talanoa i ai, o le ape foe faaoso, o le ape foe le kakai, po o le ape foe malolo, ma le ape foe faatini. Ia ma le gaoi la foi lea. Ioe, ia lena, e toe silasila atu i le tulaga e pei ona taoto mai ai ia vaega o le tatou atunuu. E se maukasi lea koe mea o le ape foe malolo, o le tuuga mea lea ua fai. Ou te vaai atu pei e fai lava si vavagata ma le le sa lea o Apia. Ia, o le a tapuai atu ia, i le tolotolo Tamauli, faapea foi le Litorina mai Toamua, o, ia, a le gata i lea o si vaa mai le matou motu i Manono, ia le telefoni o le Vainuu. Ia, a la lava e faaauala. O ia le sa lea o le afioaga o lima fautasi ia ua i le tilotilo mai na i luga, tilotilo mai na i luga i le drone lea. O le o le vaa lea a le toatoo Tamauli lea faatoa taunuu atu a. Lea ua taunuu atu. Lea e foliga mai e matuai fit lava le. Malosi o mea pueaka ia i luga o le drone a tatou e o i amu ma O le le maalualu alii o Faleula alii la e maua uma mai ai o le drone la tatou faga mai luga. Ia, o le suiga ua i ai lenei vaitau, suiga o kupai ma aga faasalalauga foi o la aso. Ia, a o lea ua faaaoga le drone, faaaoga faga mai luga o le vateatea. E te silafia lau tofa Masilega, sa pei ona e taua i le taimi ua sola, sa fai E si matagofie malosi le o le tuuga i le tuaoi matau i le atu. aso nei la. Peitai i le taimi nei, o lea ua tuatoa le savili. Toa le savili i le taimi nei, faapea foi le tai ua amata ona tau suasua mai. Ia, o lea o lo o laupae mai lava sa ia e lima. Toe tasi lava toe o le tolotolo la e faatalitali. O la ua vaai atu la ua agai mai. Ia lea ua agai atu le toatolu Tamauli, ia tou silasila i ai i le fit tele o le au lea, le auvaa lea toatolu Tamauli. I le afiafi nei. O lo o avanoa lava ia le tulaga le e avane ai le tolotolo o Tamauli. Manatua foi Vasiega o lea e leai lava se kapeteni e sao ai ia oe. O le tele lava o kapeteni e talanoa atu i ai o le tala lava lea. Ia o le malosi lava. E le o toe i ai ni ape Ia, foe, ape faamalosi e Pauli Ivan, ia, e tini lava. aemaise foi se matou vaa le Litorina mai Toamua, ia, i lau fetalaiga Falefasa ma le auvaa i Toamua, ia, outou mama na faapea foi ia le tatou vaa mai le Aiga o le Tai i le Lane lona lua, ia lea o le a tausilio ai le tuuga o le afiafi nei, faatumulia le gataifale. O le matuai atiati lava sole o Kema sole agai i le a. Le tatou atunuu i le tapuaiga, ia i sa e ono ia o lo o tutuu i le afiafi nei. Lima lelei sa la ua taoto mai luma, lea ua amata ona soso atu i ai le tolotolo o Tamauli i le alavaa numera 2 lea la alo atu ai. Ia. A ua taoto lelei lava ma laupae lelei ma faalepa sa ia lima o le tuuga. Pito mai lava i tai lea tatou te soo atu nei, Litorina mai Apia, soo atu ai ma le Maroon, a Litorina mai Toamua, Litorina, ia outou mamana faapena foi totolo le Tamauli, maise ia le tatou vaa lea ma le, ia, Aiga i le Tai, le telefoni o Vainuu, ia. Telefoni o le Vainuu, a o le pito i uta, ia la o lo o taoto lelei mai ai le sa lea o le tausala o le Vasaloloa mai Salua i Manono. Tasi lea vaa e matuai tausala mai Moana, ia, lena ua laupae i latou, ia, e le o toe mamao, ia, ae. Ia, ma ua fetaui foi ma le tulaga o le sua tutui a le tai, Mauli. Ia, sao lelei, o lea ua sua mai le tai. Ua ou le vaai atu po o fea o i ai ia le matou auvaa, le matou Iloa lelei mai luga masalo sa poupou Matou mia ia sa avatu i totonu i Kuselani ua le vaai atu po o fea, a o le atu tutu atu i tua ma lau lupe i autafa mai lava o le tatou tuuga. Ia, la ua tau valavalau atu le Komiti le tolotolo o Tamauli koe tau koukou mai kua le ua fai si tausili laitiiti o le taumua. Ia lea ua taoto mai sa e ono. Amata ona tau toutou mai tua, a la ua ua i tua uma sa. A le o toe mamao lava ia. Ua agai ane ia le sa o leoleo lea e gafa ma le faapaina o le fana. Masalo manaia lava le taimi lenei o le tuuga tutui le tai i le 7 i le afiafi, a lea o le a afa le 4 po o tele isi foi le afa le 4 pe a ia e amata atu ai le tuuga e fua lava i le sua tutui o le tai. Le foi lena lea o lo o nounou ai ia le vasega o leoleo ina ia laupae ma alu le tuuga a o fetaui ma le tai. Talu ai o nei tuuga lea ua fai i le aloalo, ia e fua uma mea uma i le tai. Tatou vaalele a Vasileega ia lea o lo o maua lelei le taooto lelei o sana e ono. Te manatu o se taimi lelei lava lenei e amata ai o koukou o la Ia. O le amio foi o le mea lenei o le fautasi a ona ona te i au koe migoi mai luma o le taumui lau pa amata loa lava. Lau pa fana, ia. Ia lau tau fai filosofi ma mai sa uma e ono o le tuuga i le matau atu ia o lo o pei o lo o i uta vaa uma la i uta, o lo o i luma nei sa uma la vaa la i uta. Ia, o le a faaaoga atu ia tatou faasalalau mo le TV1 a TV9. Ia, e faapena ona faasalalau atu ai le tatou tuuga lea. Le Litorina, ia faapea ai ma le Apia Maroon o lo ua pito i tua o taupalasi laitiiti tua sa ia e lua, ae foliga mai o sa la e luma la o lo o i luma le telefoni o le Vainuu. Foliga mai o le telefoni o le Vainuu na le vave o le oso i luga o le telefoni o le Vainuu. Tasi lea mea o lo o matauina pea i le tuuga nei sa uma lava, tuuga uma lava le sa lea o le telefoni o le Vainuu. Na ona pa le faga i luma loa. Masalo o se meotia faapitoa lava le atu foi faaoso. Ioe. Toeitiiti lava motu ese le telefoni o le Vainuu a Vasiliega i le taimi lenei. Fai si motu i luma, motu i luma le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei. Lea ua see ese mai mai sa ia e lima o lo o agai atu i tua. Masalo le tuuga lena lea ua i luma nei ia le telefoni o le Vainuu, ua motu ese uma lava le telefoni o le Vainuu. Ia mai le taumua le tolotolo o le Tamauli, lea o lo o taumafai atu le tulaga lua, o soo atu ai ma le Apia Maroon, soo atu ai ma isi sa lea o le Litorina lea pito i tai o lo o taumafai palasi mai tai. A o lo o faapea foi ona taumafai ana i uta lava i le lei numera tasi, le sa le afioaga o Salua Manono, ia le tausala o le Vasaloloa. A ua fai si palasi mai tua o le sa lea o leoleo, le malu o Malo, le malu o Samoa, ua fai si palasi mai tua, ae foliga mai o le tuuga lava ia i le taimi nei, e le o matua iloga ona faapea ua mautinoa o lea faatoa amata le tuuga. Lea faatoa tau tea ese ma La lo i luma, lo i luma pea le telefoni o le Vainuu Vasiliega i le taimi lenei. Lo i luma pea le telefoni o le Vainuu. La ua amata ona maua ane le taumua o le tolotolo o Tamauli ia le taumuli o le telefoni o le Vainuu. Na ua i luma, na ua alu atu ua solo atu i luma le tolotolo o Tamauli. Ia tolotolo o Tamauli i le lane number 2, le lane lona lua na o lo o tauva ane ai. A o lo o i luma pea ia le telefoni o le Vainuu. Telefoni o le Vainuu i le lane number 3, po o le lane 3 lea o lo o agai mai ai. Ia a o lo o a faapena ona tausinio mai tua isi sa e fa o le tatou tuuga le afiafi nei. Tuuga mataina lea ua i ai le vaa o le tolotolo o Tamauli mai Salelologa le sa tasi mai Salafai, ia ma le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono, i lea ua tau faitau tutusa atu nei le pito lava i luma, sili laitiiti lava le telefoni o le Vainuu, masalo pe afa fautasi o lo o luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tulaga lua lea o lo o tauva nei nei, ia Pauli ma le tolotolo o Tamauli. Ia ona pii mai loa lea i le numera 3 sa lea o le Malu o Samoa. Malu o Samoa. O le ae matautia faiga leoleo. Ia, o le, o le. Lea o lo o tutolu mai nei, toeitiiti lava pae mai le taumua, o le sa o le Malu o Samoa o lo o aloina e leoleo ma le aufaigaluega a le Tinei Mu, ia i le taumuli o le tolotolo o le Tolotolo o Tamauli. O lo o finau mai ai le Malu o Samoa le, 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 le numera 3. A o lona fa o lo o taumafai mai ai ia le tausala o le Vasaloloa mai Fale Salua Manono. A ua fai si palasi atu tuasala e lua o le Apia Maroon ma le Littorina mai Toamua. Ia. O lea o lo o faapea, o lea foi ua toe tala le va, toe tala le va o le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli a Vasiliega i le taimi lenei. A lelei lava. Ia, lea ua toe mamulu mai i luma le telefoni o le Vainuu. Ia, a o lo o faapea ona taumafai mai pea ia Pauli ma le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua. A lelei lava le vaai atu lena i luga i ia Ray Ataua Jerry Brandt le kapiteni mai nei o le sa nei o Faleu Manono, le telefoni o le Vainuu na ona tu lava i luga o toe fesuiai ma ana taga, ia po ua i ai ma sina malosi faaopoopo la lena ua tau mai laitiiti atu ai nei. Ia lea la e foliga mai ua toe afa fautasi ai foi pe a lea ua mua ai le motu atu ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o le Tamauli. O le a la ua pipii ane i ai ma le sa la o leoleo. Ia, le Malo o Samoa, na ua pipii ane lona taumua i le tolotolo o Tamauli, a o lea ua motu mai luma le telefoni o le Vainuu, matua siva lava le Leiataua i le taimi lenei i luga o le vaa a Vasilega. O le fesili, pe lava le malosi? Ia. O le auvaa e malosi, tau lava i le tini, o le auvaa lena. O taufai atamamai uma e alo le foe, a o le fesili tele lena, pe lava le malosi. E mafai ai ona faatumauina le tuuga. Foliga mai ua latalata i le afa fautasi ua maua mai ai e le Malu o Samoa ia le tolotolo o Tamauli. O le matai auofo o le kaka lea o Asuao a Junior Vaalotu, kapeteni o le sa lea o leoleo ma le ofisa o Tineimu, lea ua alu ane, lea ua maua ane ia le taumuli o le sa o le tolotolo o Tamauli mai Salelologa. Manaia le tuuga Vasiliega, se tuuga matagofie le tauvaga o lo o fai nei i le afiafi nei ina ua pa le fala ae oso i luma le telefoni o le Vainuu, soo mai ai ma le tolotolo o Tamauli. Maui o le manatu o le tulaga lea i ai o lo o tulituli uma e sa nei ia le tolotolo i manu ina ia oo atu i o ua i ai le foutasi ua pasi i luma. Aua o le faiga lea o lo o i ai nei a le Komiti o le faaiuga o le sa e muamua i luma ae oo atu i o i Mulinuu le tolotolo i Mulinuu ona tuu lea o le avanoa ae toe omai i tai isi sa e taamilo atu ai. Sue mai lona pito i tai. Lona uiga la o le sa lava e muamua pito i uta a sosoo ma luga o ala foi lele i gatai o le Vaiveku, ia o le sa la lena e tuu i ai le avanoa pe afai e muamua i o. Ae vaai atu Vasiliega o le silasila atu ia o lea ua pii mai lava le Malo o Samoa i le tolotolo o Tamauli o lo o fai pea la finauga i le taimi lenei. O le tulaga lena o le tuuga lea o lo o i nei, e le o faigofie i le taimi nei i le matau atu o lea ua tau fai uma e kapiteni le fia maua lava o le tolotolo o Mulinuu, ia ona mapu loa lea i ai ona palo loa lea agai i le tini agai i o i le Fai si mamao atu i tua o, fai si mamao atu i tua o sa ia o Apia ma le Litorina. Ia, ua fai se sa mamao atu i tai. Ia, ma le, ma le sa lea o le tausala o le Masalaloa mai Salua Manono. O lo o taumafai mai pea le tulaga tolu i le matau atu i luga nei ia le sa lea o le Malu o Samoa, a o le sa lava ia o Manono o lo o i luma lea i le taimi nei, soa mai ai ma le Tamauli mai Salelologa. ia ma le sa lea o le o lo o pipii mai foi i ai, ia ma le malu o Samoa. Ia o fai se palasi atu i tua, ia o le tausala o le Vaasalaloa mai Salua Manono, ma sa ia e lua le afioaga o Apia, ia ma le afioaga o Toamua. A fafautasi lea o lo o mua ai le telefoni o le Vainuu, o lo o va ai le telefoni o le Vainuu, ia ma le sa lea o le tolotolo o le Tamauli mai Salafai i Salelologa. O le va foi lea e i ai le tuuga e le o te manatu e le o le va lea o le tuuga e oo atu i Mulinuu. O lea lava e le o faapea o se tulaga mautinoa le tuuga i le taimi nei, e le i taitai le tuuga. Ia, e le i taitai. Ia, o lea faatoa tau oo mai i gatai o Puipaa. Ioe. E le faatoa tau oo mai i gatai o telefoni i Puipaa. Ia, e le i taitai le tuuga. Ia, a o le va lena o lea o lo o i ai nei. O le tele lava o ape foi lea na faaoso mai sa nei, o lea lava e sau lava i le amataga a se tamai mavae ape toe faaoso mai le ape faaoso. O lea lava o lo o tulituli mai e le e le tolotolo o Tamauli ia le sa lea o Faleu Manono le Susuga ia Leiataua ma le telefoni o le Vainuu lea o lo o i luma lava i le taimi lenei. Manaia o le tuuga. Ioe, se tuuga matagofie. E tau fao nei le toatolu lava lea o sa ia e tolu pe a i le matau atu. Ia ua fai si palasi atu tua tele o sa. Ia a o le matau atu i le taimi lenei, ia o lo o taumafai mai pea o le a foi foi ua liga mai ua toe momotu mai i le tulaga lua e le sa o le tolotolo o Tamauli ia le taumua o le malu o Samoa lea e taumafai mai i le tulaga tolu. O lea A o ua lo o i toe luma va, pea, o toe lo o i luma luma pea pea telefoni. le telefoni o le Vainuu. O lo o i luma pea o le silasila atu lena i le telefoni o le Vainuu o lo o pito lava i luma, sosoo mai ai le tulaga lua lea o lo o taumafai mai ai ia le sa lea o le afioaga o Salelologa, le sa e tasi mai Salafai. O lo o alu pea le tuuga a sa nei e tolu i le afiafi nei. Alu pea le tuuga a sa ia e tolu le pito i luma, mai lava i le amataga, lea lava o lo o oo mai i le taimi lenei, e tau tulituli atu le tolotolo lea i Mulinuu. Lea ua foliga mai, ia, ua motu atu i tua le malu o Samoa, ia mai le tulaga lua, le tolotolo Tamauli, ia, a o lea lava o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei, le Susuga Leiataua Jerry, ia, ma le sa o le tolo o le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono. Tulaga lua atu ai, ia, le tolotolo o Tamauli, le Susuga Pauli ma le auvaa lena, le sa e tasi mai Motutele i Salafai. Tulaga tolu, ia, le malu o Samoa o lo o aloaina e malu o le Malo ma le Pulega o Tinei Mu. Lau vaai atu Maui i le tu a Pauli pei ia e le o popole. Ia. E makukuu lelei lava le matago i le foeuli o le o le a foi lele o le fautasi e le iloga lava ona fai ni agataga foi lele. Ua ou vaai atu ia Leiataua Terry Brunt ia ma Asuā foi lele Junior Valotu o le vaa lea o leoleo a la ua pei e sisiva. Ia, A lea pei ou e te siva, matamata ioe. lelei atu lava ia Pauli, ia o la e kukū lelei lava ma pei e Ae makamaka. faaleo migoi foi lea a. Ioe. Ia, lea la o lo o silasila atu i ai le malu o Samoa, le sa lea o le malu o Samoa, ia la ou te vaai atu i ai, la malosi ai lau vaa, ai lelei le logo o le foe. Ioe. O le isi lea mea na te vaai atu tuuga lenei, lea ua oo mai i gatai o Ua i Puipaa. gatai o Puipaa. La faasolosolo atu i Toamua, e leai ma se auvaa foi lea o lou vaai atu pei e pisi se foe. O lo o ai lelei foe. Manatua o le tuuga lenei, ia o lo o faapitoa lava mo foe Samoa. Ioe, foe laau. Foe laau. Foe laau. Pau lava le foe laau e tau lautele ia le lau o le foe. Ioe. Ae o le foe sipugi, faatoa fai la le tuuga lena i le Aso Lulu. Aso Lulu lea la fai ai le ta o le 7 i le taeao. E vaavaai atu lena i le telefoni o le Vainuu, o lo o i pito lava i luma le telefoni o le Vainuu, tulaga lua o lo o taumafai mai ai, taumafai atu ai le sa lea o le afioaga o Salelologa, ia ma le tulaga tolu, ia lea o lo o taumafai atu i ai Ia le sa lea o malu o le Malo. Malu o le Malo. Ia. Ia o le vaai mai lena i luga i le drone foi lele le masini lea e pue mai luga i le vakeakea. Ia vai kukua pau pe la makamaka i le koseni. E le o e no migoi tele Pauli e pe o ngā o ia i le taimi lenei. Ia o pei o faailoga afai lava o silafia e le kapiteni le malosi o lona auvaa. Ia, o lena lava. O lelei, na e toa lelei lava. A o te manatu, afai ae e toe migoi atu, a la e malosi le sa Telefoni, Faleula ma Manono, telefoni o le Vainuu. Ia faigata foi lea, a. Ioe. Ia ua o la e o lo o sipa pea Leiataua i le taimi lenei le agai atu i luma o le sa o le telefoni o le Vainuu. Ia ua fai sina mamao atu i tua o isi sa e tolu Vasileega. Ou te manatu o le taumafaiga lea a le sa o Faleula Manono, o le telefoni o le Vainuu, ina ia motu mamao i luma, ona fuafua loa lea o le vaega o Apifoe e malolo ai, latalata atu Mauli ma le folofolo a o le mauli toe faaoso. Ha, pe laikia le galega ki vai atu, ma taumafai atu le tuli le Ia tulituli le tolotolo le mulinuu. A ou te manatu foi sa lea o leoleo, le malu o Samoa, o la lava e malosi foi soli. Foliga mai ua leva ona kolegiga le sa lea o le malu o Samoa. Manaia le taumafai a malu o le Malo ia ma le Pulega o le Tinei Mu ia i le latou sa lea lea tulaga tolu mai. Lea lava o lo o alo mai pea. A lea o lo o i luma pea, lo o i luma pea ia le sa o le telefoni o le Vainuu, le susuga ia Leiataua Jerry, ia ma le sa o le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono, lea o lo o i luma pea i le taimi lenei. Masalo po o le lua i le tolu fautasi o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli mai Saleloga, lea ua taulatalata mai lava i gatai o le Vailima. Ia ua i gatai o Vaitele. O Vaitele. Lea ua taulatalata mai lava i gatai o Vaitele le tuuga o lo o i luma pea masalo po o le lua i le tolu fautasi o lo o i luma ai nei le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli mai Saleloga. A ua fai se palasi laitiiti atu pe lua foi fautasi o lo o va ai le tolotolo o Tamauli ma le tulaga tolu o lo o taumafaia mai ai le malu o Samoa, ia ma le tolu foi i le fa fautasi o lo o va ai le tu tolu lena, ia ma le tulaga fa o lo o taumafai mai ai le tausala o le Vasaloloa mai Salua i Manono. A ua fai se palasi atu i tua o Sala e lua, le Victorina mai Toamua, ia ma le Apia Maroon mai Apia. Manaia le tuuga, manaia le tulaga o le tau, ia ua sua foi le tai i lenei vaega o le afiafi. Talafeuga tonu, ia ma le taimi ua amata ai le tatou tuuga. Lea ua oo mai gatai o Vaitele, ia o lo o faapena lava ona finau mai sa nei e tolu i luma, a ua mamao mai lava i luma ia le sa o le telefoni o le Vainuu. Pei lava ona faafofoga mai pe a ma le tolu i le fa fautasi, lea o lo o va ai le tolotolo o Tamauli ia ma le telefoni o le Vainuu lea o lo o i le tulaga muamua. O le tulaga faafesili lava lena pe mata faatu. Mea lea o lo o tatou vaai ai ia Maui. Ia. Ua fai si umi o koleni foi ia sa latou. Ia ma ua masani foi ia auvaa latou e alu le latou toatasi. E fua la i le tulaga foi lele o le malosi o lo o i ai. Ia ma le faiga upu foi lea faga uma loa, faga uma le malo. O le a lava le malosi o i ai, alu uma. Ae fua foi le kapiteni, ia alu uma, alu uma, fosi le malosi, ae toe maua mai e le tamau. Pei la o lena foi la e fetuunai ai mea ia la foi ua avatu pei tau vavae mai foe a le telefoni o le Vainuu, pei e alu alu tau koma laitiiti. Ia tilotilo lea ia po ua lakalaka mai le taumua o le tolotolo o le tamauli, ia toe pui foi ia Leiataua toe faaoso atu i luma. Ua fai si mamao i luma o le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei. Ia, ae sao ai la outou faavasiliga, lea e matau atu lava i le tolotolo o Tamauli, ia, o lo o e pei e faaleo gaoia lava ia Pauli ma le taumafaiga mai o le sa o Salelologa, le sa o le tolotolo o Tamauli i le taimi lenei. Pei lava e foliga mai o ape foe a ia na amata ai, ia o lea lava o lo o alu ai i le taimi lenei. Ia, o le tulaga lena o le tuuga pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu, le tolotolo o Tamauli lena pei ona outou silasila atu i ai. Ia, a o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu. O lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, o lo o toa lelei foi Pauli ma le auvaa. Ae afai ae toe maua mai e le tolotolo o Tamauli le telefoni o le Vainuu, matua to lava la lou pulou ia Pauli ma le Vainuu i le mamao lea o lo o i ai nei, ma le fuaga foi lele o le tulaga o le tuuga. O la foi ua i ai le avanoa ia Leiataua E pule ia i luma le tina i uka, tali uka makau, tali tuagavale, fua mai vaa ia o atua. O la ua mamao i O la e mamao luma. O nai vaa foi la ia e mulimuli atu, ia pei lava la e alo le fautasi, oi e alo le mea o le o le vaitafe. Faamalosi Litorina, faamalosi, faamalosi. Ia o lena ua agai atu lava si a matou vaa, ia ma le aiga o le tai i luma, ia o faapena ona tautautua atu ai le tatou tolotolo tamauli. Tasi le vaa o lo o faapena o tapuaia le motu tele i Salafai, le tolotolo o Tamauli, ia, e faatoa iloa lava le aulo ina ua tini taunuu le tatou faamoemoe, ia, i au o le so. Ae lata ita lea vaai atu foi lele i le tuuga, ia, e atonu lava e i ai nisi suiga molimoli mai i se taimi. O le tuuga e le taitai, o le tuuga lava e le taitai o lea vaai atu o le seesee mai luma, ia, ma le tolotolo o Tamauli. Tulaga tolu. Tulaga fa, faapena foi o lo o vaai le malu o Samoa, ia ma le sa la le afioaga o Salua Manono, le tausala o le Vasa Loloa. O lea e matau atu Vaasiliega i le taimi nei, e le o i ai se suiga i le va lea o le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli. A, le o i ai se suiga o lea lava o le tulaga lea na sau ai. Ia ae se i tatou mataitu pea, a, pe sao ai lau fetalaiga. Pe tumau pea le malosi, pe tumau pea le malosi, aua o lea e tulituli mai lava le tolotolo lea o lo o i Mulinuu. Manaia o le tau i le taimi lenei a maui pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Manaia le sa lea o telefoni o le Vainuu o lo o pito lava i luma. O la ua vaavaai atu pei o la ua tau malolo, e alu alu toe tasui laia o le apepoe pe tau mapu laitiiti o tau silou laitiiti lava. Ia, ona toe faaoso foi lea pe a latalata atu le sa lea o lo o i le tulaga lua o le tolotolo o Tamauli. Ae ou te iloa ua toa le ia Taua Terry Brunt ma le ma le telefoni o le Vainuu. Ou te manatu foi o le sa lea o Faleu ua masani. Ia. Fai se pito i uta la e taumafai mai ai le pito i uta ia le tolotolo o Tamauli, lanu samasama, ia lanu paepae lea pito i uta, ia o le telefoni o le Vainuu lea pei ona maimoa mai ai. Telefoni o le Vainuu, tasi o sa ua leva taumafai mai pea i tausaga e tele ua mavae, seasea ona misia sana tuuga, lea lava o lo o taumafai lava le afioaga o Faleumanono faatumau pea ia lea foi anava taua i le motu o Manono, le taua o Taugafautasi, taualuga ai faigamea o le fua i tausaga uma. Ia lea lava o lo o taumafai pea, taumafai pea. Lea foi tuuga ua faapea ona faiaina ai le sa lea le afioaga o Salelologa. O le a iloa la i le aso pe ona fai atu o le auvaa lava e malosi. Manatua o le tala lava lea lea ua saunoa ai le tele o kapiteni o auvaa nei, o le malosi, e fua lava i le malosi. E pini o le tala a le faamatalaga lea vaa, aua lea sa tatou maitauina i le malu o Samoa. Manatua, o le taimi muamua lea ua toe ua alo ai e latou se fautasi peitai, manaia ia o le amataga maiga o le sau a le malu o Samoa i le tuuga i le afiafi nei. Ia, lalo maimoa mai pea tatou atunuu i tuuga, le telefoni o le Vainuu o lo o pito lava i tele ia le tuuga. Lalo lea o toe mamao foi ona latalata atu lea i le tolotolo i Mulinuu. O le tolotolo lea o lo o tulituli atu uma e sa uma nei o le tuuga. Ae masalo o le tulaga lena i ai ua tolu fautasi, a solo i le fa fautasi o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu. E le o i ai lava se suiga, e le o i ai lava se suiga ia le agai atu o le vaa lea o le telefoni o Vainuu. O le malu o Samoa o lo o taumafai mai ai. O le uiga e foliga mai, ia, ua tatou tulalata le tini, ia, faatoa iloa le aulo ina ua tini taunuu, ia, le tatou tini. Ia ua fai se palasi atu i tua matou te le lopo ai o Tulima ma Tulaono o le Apia Malu ma le Litorina mai le afioaga o Toamua. Ia Sao lelei lau, sao lelei lau saunoaga Fetalaiga Vaseega. E alu alu lau pe ua tau sui le ape foe a le tolo a le telefoni o le Vainuu a pe ua tau sui mai le latou ape foe ina ua mamao mai luga. A lea ua vaai atu i le susuga ia Pauli ua amata ona sui. Ua amata ona siva mai ia Pauli i le taimi nei ona o lea ua latalata atu le tolotolo i Mulinuu. Ia, ou te manatu foi o le metotia foi lena a lo tofu le kapiteni, e fua foi le kapiteni latou i le malosi o lona auvaa. Aua e pei ona silafia, ia, e naunau foi le kapiteni ae fua lava i le malosi o lana auvaa i le tali mai. Aua e le aoga le fai atu foi lele e 10 kope, a, ia ae palasi le isi foi ae kalalaukasi e le palasi uma i lalo foi. O lena toe taofi ai le sosolo o le vaa. Pei la o le tulaga lena lea ou te matau atu ia Pauli ia faapea foi le susuga ia Taua, o lo o fua lava agai i le auvaa, fai ma kau koma laitiiti, toe kau faaoso. Ae pau lena le mea lea ou te vaavaai atu i o ia Pauli, ia o la lava e foliga o la e toa lelei lava. O faigata ona ou te iloa ua faigata ona toe maua mai ia se avanoa foi o sa uma la e tolu. La e pei o tautua, ia o le malu o Samoa, o le tausala o le Vasaloloa, o le Apia Maroon ma le Litorina. Faigata ona toe maua mai se avanoa i tulaga muamua o le tuuga. Aua o lea. Tulaga lena o lo o i ai le tuuga o le ua. Amata foi ona tau vaavaai atu foi lele le. O lo o nisi o vaa foi o lo o faapea ona maimoa ai le toatele o le tatou atunuu. O lo o maimoaina nei tuuga, o tele foi ina poloka ai a tatou mea fueata. Ia, a o le tuuga lava ia i le matau atu i le taimi nei, ia, o lo o i luma pea ia le telefoni o le Vainuu. Tulaga muamua, masalo po o le 2 i le 3 pautasi, o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o le Tamauli mai Salelologa. Lea la ua manino ua pai mai le tuuga i le tolotolo i Mulinuu gatai tonu lava le va i fetu, a o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, 2 3 fautasi pe a o lo o i luma ai le tulaga lua o lo o taumafai mai ai ia le sa tasi mai Salafai i le tolotolo o Tamauli ma le tulaga tolu o Palasi o Mao Tuna foi tua le sa lea o leoleo. Ia, le masalo lava maui le mea lea e fai atu ai le malosi. Masalo lava le malosi lea sa i ai i le amataga a le malu o le Malo i leoleo. Ia lea lava na faga uma mai lava le amataga. Ioe, Ia lea la uma loa le malosi lena lea ua amata ona fai atu i luma. A o lea e tumau lava le malosi o sa ia e lua, le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli. Na foliga mai ua kākā mai kai e Pauli le taumua o le sa, o le tolotolo o Tamauli. Ua amata ona foliga mai ua tau sau, tau tulituli mai, ua tau faaitiitia le va o lo o mua ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le Lea ua tulaga sau, lua. lea ua sau agai i tai le Lea tolotolo ua o Tamauli ta mai Masilea. tai le itu i tai o le telefoni o le Vainuu, le taumua o le tolotolo o Tamauli. A la ua ka vaai atu i le kumukumu mai o luga o apitagalu gatai o le Ioe. o le va i fetu. Vaitau, ia, i le toatele o le tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona tapuaia le tuuga i le afiafi nei. O lo o i luma pea le, tolo, le telefoni o le Vainuu, o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, ia, ae tulaga lua mai ai, ia, le tolotolo o Tamauli lea ua oso mai agai tai, ia, le tolotolo o Tamauli e sue mai ai sona auala e tulituli mai ai le telefoni o le Vainuu i le afiafi nei. Peitai ane, ia, o le va lava lea na sau ai i le amataga, lea lava o lo o faatumauina. Mai lava i Faleula ina ua pa le fana, e le toe tuua lava le ia Taua. Se avanoa, ioe. Telefoni o le Vainuu se avanoa lana pa le fana sau loa lava i luma. Lea lava la o lo o tumau ai pea le tuuga i le taimi nei, o lo o tau talatala laitiiti mai lava, a la foi e pipii mai lava i ai ma taumafai lava ia le Mauli e toe tulituli mai. Tamauli mai Salelologa e tulituli mai i le tulaga lua. Lea ua matou ua tatou i gatai o le o le 2AP, ia o lo o faapena lava ona tumau, ioe, pasi mai ma le vaitau, ia ma le faleaiga o le Sales. Ia, o le maimoa atu. A lea ua oo le le tolotolo le telefoni o le Vainuu i gatai o le 2AP i le taimi lenei. O le suiga lena a lata vaai atu. Faigata ona oo atu i tua ia tatou mea po o le a tailoa ai le tulaga tolu ma le tulaga fa ma le tulaga lima ua fai si mamao atu lava i tua o sala o le tuuga le tolu, fa, lima ma le ono. A o sa ia e lua lea o lo o tatou taumafai pea e tulituli atu ona e foliga mai o sa lava la ia e lua o le a saili ai le siampini ia o tuugafoe Samoa o fautasi e 2026. Ia lea ua pasi mai 2AB, pasi ma gatai o le fale faamasino ma le Yacht Club, ia le tolo, ia le telefoni o le Vainuu. Ua le o toe mamao se taimi ia taunuu le telefoni o le Vainuu o le tini, ia o lo o tulituli mai pea foi e Pauli ma le tolotolo o Tamauli, le sa e tasi mai le motu tele i Salafai. Ia ua fai se nimonimo atu i tua o le vaai e tatou fautasi e E fa ia o lo o agai mai le pito i tua Vasiliega i le taimi lenei. Masalo a a faaupu le tuuga lenei, lea ua manino nei, o le kalegi lava la ia a le foe, o lea lava e ia Manono le tomai i le aloga o le foe. Mai lava i le amataga e oo mai i le taimi nei, pau lava le mea o lava le malosi pe a. O le fesili foi lena o lo o fesiligia ai le sa lenei o Salelologa, sa e tasi mai Salafai. Tomai ua agavaa, ae pea lava le malosi, lava le malosi. Pau lava o le taleni lava a aiga i le tai, a. Ma e pe tau agai se fesili i le tuai ona oo atu o le tolotolo o Tamauli i le amataga o le tuuga. Tuai na na alo atu i nei ua tutū uma fautasi toe alo mai loa. Pe le lava pe le tele lena malosi ua toe alu. Toe alu le aloga le aloga aku nei, alo atu le lava se temi na koma ai. Ia a lea ua leva ona faatalitali mai ia le sa lea o Faleulu Manono. Ia aiga i le tai ma lau outou faafofoga mai, o lea lava e vili le telefoni. Ioe. Na na tago atu lava, ii, tali mai loa ma le tagata ua maua le telefoni, vave, emo o le mata. Tolotolo o Tamauli, lea o lo o taumafai mai pea le tulaga lua. O lo o siva pea le iā taua Vasiliega i le taimi lenei, mai lava i le amataga i Faleula, I le taimi na amata na pa ai le fana e oo mai lava i le taimi nei, o lo o tumau pea le malosi o le telefoni o le Vainuu, tapuaiga a Aiga i le Tai, le afioaga o Faleu, ia, i lo outou sa lea o lo o i luma i le tulaga muamua i le taimi lenei. Faatumulia luga o le taligalu i le mamalu o le tapuaiga a lo tatou atunuu, ia aemaise ia o le tapuaiga o sa ia o lo o tausinio i le afiafi nei. O le isi tulaga le suiga ua tavaai ai Maui, se le mafai ona tavaai i se isi o nei auvaa uma e lapoa se tino. Ioe. Tele lava o tupulaga, tele foi o fanau aoga pe a, pe ona mo. A, tele lava o fanau foi lea e 20 tausaga, lalo ifo le 20 tausaga, taugamalosi. E seasea se tagata foi lele alovaa o lo o i ai nei. E lapoa, a. O lona uiga, o lea ua matua fili faapitoa mai lava, aemaise la afioaga, le afioaga e toatele. Ioe. Salelologa, o le matua toatele lava o tupulaga. Toatele tupulaga. Faapena foi le afioaga o Faleumagaogo, masalo o le afioaga pito sili lea ona toatele ia tupulaga, o Faleumagaogo. Ia faatasi ai ma le sa lea o le matou pitonuu, ia o le laau o le Saualii ua le toe sau i le Puiaimagaogo. Ia tasi la nuu toatele foi, faapea foi ma Salua. Tasi la pitonuu toatele le tupulaga. O lona uiga, o le a la le toa laitiiti? A, le laiti o tino o tamaiti, laiti tausaga, ae a toatele, e le, e le o ona e tagata la le filiga, e fili mai ai le toatele. O lona uiga, E vaai atu isi ae tulai mai isi tupulaga, a. O lona uiga na na vaai tele a nuu na na fia pai a le sikareti nuu o le tamaitiiti. Ia, alu ese oe, alu ese oe mai loa. A, aua foi la toatele, toatele la e sauni mai. Ia, le matou matau atu lena i luga nei, na ua silasila mai ai le atunuu. Ia, o le sa lea o le afioaga o Faleu Manono. Ia, o lo o taumafai mai pea le tulaga o le taofiofi lona tulaga muamua. Tala ua le o toe mamao lava o atu i le kolokolo o le eleele fou. Ae faigata ona toe mautinoa pe toe maua pe leai. La ua vaai atu ua feaveai mai lima o Pauli o, ia, ua fai si palasi laitiiti atu lava i tua, masalo po o le 2 i le 3 fautasi o lo o va ai le taumuli o le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua. Ia, a ua fai si mamao atu ka le iloa le tau le iloa atu i luma nei ia sa ia Manaia le tuuga i lenei afiafi. Ia, maimau e pe ana faapea e o la e E finau mai foi isi sa i tua ua tatou iloa atu, ia ae peitai, ia ua mamao atu tele i tua. toeitiiti lava oo mai le tolotolo o le eleele fou ia Taumu'a Foutasi, o lo o i luma o le tuuga, le telefoni o le Vainuu, tulaga muamua ma le tulaga lua o lo o taumafai mai ai ia le tolotolo o Tamauli mai Salelologa i Salafai. I le tulaga lua o lo o palasi atu i tua lava o le tuuga ia isi faumasala e fa. Ia a le vaai atu lea i uta o le matua faatumulia o le toatele. Tua faatumulia luga o le taligalu i le tapuaiga a lo tatou atunuu, ia i le fautasi i le afiafi nei, aemaise tapuaiga a i latou afioaga, ia e i ai o latou sa ia e ono tutuu i le afiafi nei i le tuuga fautasi. Ia ua vaavaai mai foi ua amata ona lafo ia ia ata atu o le pogisa i le gataifale o le taulaga nei o Apia. Ia ona o le tuuga e fua lava mau i le sua o le tui o le tai lea na fai mai nei le tuuga. Ia pei o foliga lena sa vaaia le susulu e le la, a lea Tulou foi le pogisa le tala fatai nei, a o lo o manino lava le maimoa mai uta, manino foi le tilotilo atu i Poutasi ma le tulaga o lo o i nei le taumua o le telefoni o le Vainuu, le telefoni o le Vainuu le motu mai Manono, mai Faleu Manono, o lo o i luma pea o le tuuga, lua i le tolu Poutasi o lo o taumafai mai ai le tulaga lua, ia le Saetasi mai Salafai le afioaga o Salelologa le tolotolo o Tamauli. O kapiteni mai ai ia le fetalaiga a Pauli Ivan. Ia ua palasi atu lava i tua le tulaga fa, tulaga tolu, fa ma le lima ma le ono. Ia isi sa uma la o le tuuga. Ia, masalo lea ua oo tonu mai lava tuaga o le fale i'a alii mau. Ioe, ia, o lea ua tatou taunuu mai tonu lava ua tatou taunuu i le taunuuga i le nofoaga e tini i ai. Faatumulia ua e silasila atu Vaasiliega i luga o le taligalu. Tumu le tatou atunuu i le tapuaiga ia o le tuuga fautasi i le afiafi nei. Ia, o le maimoa atu lena i ai i le tulaga o le tuuga e pei ona oo mai gatai tonu lava, ia, o le tolotolo eleele le fou, ia le tulaga Telefoni o le Vainuu. muamua o le tuuga i le taimi nei o lo o i luma ai ia le telefoni o le Vainuu, taumafai mai ai le tulaga lua pe lua i le tolu fautasi o lo o i luma ai mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua, ia ma isi fautasi e fa o le tuuga o lo o fai si palasi atu i tua. Tala lava faatoa oo mai isi gatai o le Tuaipi pe a, ia foliga mai ua manino le tulaga muamua o le tuuga. A vagana se vavega ua toe taofi ua tu le telefoni. O le aloaga foi ae le vaavaai atu lava i luga nei, ia ma le tele foi o tuuga o le tulaga lava lena o le tuuga i lona taunuuga. Ia e faamalo lava i tapuaiga foi a le tatou atunuu, aemaise o afioaga e pei ona i ai nei o latou sa o lo o tausi i o lenei faamoemoe, le sa mai le afioaga o Faleunono, lea o lo o telefoni o le Vainuu o lo o pito i luma, le sa e tasi mai Salafai, tolotolo o Tamauli mai le afioaga o Salelologa, ia faapea foi le sa o le malu o Samoa, o lo o aloina e leoleo ma le Ofisa o Tinei Mu, na o lo o taumafai mai tulaga tolu, le tausala o le Vasaloloa mai i Salua Manono, ia faapea foi le Litorina mai Toamua, ma le Apia Malu ma le afioaga o Apia. Se vaai atu na uta le faapea taumafai mai le tulaga lua, a o le matua faatumulia o le toatele uma ia o lo o i ai nei. Faatumulia le taligalu i lo tatou atunuu, ia tapuaia le tuuga fautasi ua leva foi ona faatalitali i ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia o lo o faapena lava ia ona agai atu ia le telefoni o le Vainuu ua agai atu i le tini i le afiafi nei. Tulaga lua le tolotolo o Tamauli. Manatua le tuuga lenei Maui o lo o faapitoa le tuuga lenei Mo ia mo foelaau. Foelaau, foefoa Samoa. Ia ae o le aso Lulu, ia o le a toe tutu ai foi le tele o fautasi nei faaaoga ai le foe sipuni. Lea ua faaigoaina o le foe sipuni. Ia o le aso Lulu la e faapitoa mo le tuuga lena. Ia o le tele lava o fautasi nei e toe o uma ai foi Maui i le tuuga lena. Ioe. Fautasi uma nei e toe oo foi toe tu le aso Lulu i le tatou foe sipuni. A o le afiafi lenei, ia o le foe laau lea o lo o tutū ai ia fautasi nei e ono. Sa lea te ma lava tini le tuuga mau i le matau atu nō nei. Ia, I le tino atu lava atu i le tini, telefoni o le vai nuu ma le patipati mai ma le maimoa mai o le toatele. Talofa e, masalo magogo uma lea ua le o e faakali pasi foi ai magogo. A o lea e tapuai mai, ia le telefoni o le vai nuu lea o lo o vilivili mai pea i le pito i luma, a o lo o tulituli mai pea i le tulaga lua o lo o taumafai mai ai le tolotolo o Tamauli. A o le masalo lea ua faasolo lava ina tini le tuuga i le taumafai mai a le O le Ia la ua tini le tuuga, ua tini, ua tini ia le telefoni o le Vailuu mai Faleumanono, le mua o le foe laau, foe Samoa 2026, 64 tausaga o le tutoatasi o Samoa, ia ae toe suipi loa ia Faleumagogo ma le telefoni o le Vailuu. Ia, malo lava i lo tatou atunuu tapuai mai, ia, a o tatou i ai i le tuuga i lenei afiafi, o lea foi ua tini mai ia le sa o le motu tele i Salafai, ia, le tolotolo o Tamauli i le vaega tonu e tini ai le tuuga i le afiafi nei. Malo tapuai Samoa, ia o lea ua taunuu ma le manuia. Ae se i talitali atu isi sa la ua le iloa atu lava i tua i o, ia, sa e fa ia e le i taunuu mai. Ia, masalo lea o lo o taumafai atu lava i ai. Ae o lo o fai si mamao i tua o sa la o lo o taumafai mai ai, o le sa la o leoleo, le malu o Samoa, ia, o le tausala o le Vasaloloa, o le Apia Maru ma le Litorina mai Toamua. Ia la o lo o taumafai atu pea i ai. Ae se i fai foi ona pue mai lalo le drone lea se o kiekie atu ai se o lako e faasalalau mai e faafetaui po o kai. Ia, le vaivaiga lena le toatele foi o le atunuu. Ia, lea ua se i taumafai atu agai i le telefoni o le Vainuu pe maua se tala foi ma Leiataua. Ia, i le tulaga foi sa i ai le taumafaiga e pei ona molimauina, aemaise foi o le tapuaiga a Aiga i le Tai, le afioaga o Faleumanono, ia lea ua ae manuia faiva, ia, o Leiataua ma le telefoni o le Vainuu, o tulaga muamua, ia, o tuugafautasi o le foe laau o lenei tausaga 2026. Ia, la, la, ia. La, e taumafai mai pea ia isi sa. La ua vaavaai atu foi ua le o toe mamao e taunuu mai le sa la o leoleo, le malu o Samoa. Ia, sosoo atu ai i tua, ia, ma sa la o le afioaga o Apia, ia faapea foi ma le afioaga o Toamua, ia, ma le afioaga o Salua i Manono. A ou te iloa mai moi se sa lea o le malu o Samoa pe ana faapea lava le malosi. Ae na manaia lava lana taumafaiga e oo mai lava i gā taupuipaa faasolo mai Toamua, o la e tausili oo mai lava i le tulaga lua ma le tulaga tolu. Ia, a ua le mafai ona fai si malosi i le tele o sa ia e lua, lea ua tili mai le tuuga. Tulaga tolu lea ua seesee mai ai ia le malu o Samoa, kapeteni mai ai Asuao Junior Vaalotu, Ia ma le tulaga fa, ua liga mai ua palasi atu i tua le sa lea o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa, ia ae foliga mai o le sa lea o le Litorina mai Toamua pe a, lea o lo lea o lo o sau nei i le tulaga fa. Ia, taunuu mai le sa lea o sa, le malu o Samoa. E pei ona maimoa mai ai lau tini mai le tuuga, e le malu o Samoa. Ia, e pau la lea o le auvaa e tau fai si lalo toa alii mau. O le vaa lea o leoleo. A o le tele o auvaa pei se aoga sa la laku kia loa. Fai atu i le malolosi pe a fua i ai a. Ia, lea la ua taunuu mai i le tulaga fa o le Litorina mai Toamua. A tulaga lima, ia o lo o taumafai mai ai, o lo o sue mai ai sa la e lua o le tausala o le Vasaloloa, ia ma le Apia Maroon, tulaga lima ma le tulaga ono. Tulaga tolu o le Malu o Samoa, tulaga fa o le Litorina mai Toamua. Tulaga lima, ia o lo o sue mai ai le tausala o le Vasaloloa mai Salua Manono ma le Apia Maroon mai Apia, ia le tulaga lima ma le tulaga ono. Mai au foi tuuga le mau i lenei tausaga. Ioe, manaia le tuuga, se tuuga matagofie.